ena boukou bann zenn garson ek tifi ki soufer dan silans. Zot anferme dan prizon laont akoz arselman lor internet ek zot fini par ranferm zot. To pa pou manze? Non, mo pa fin. De plizanpli, bann zenn pe vinn bann viktim. Me pli gran koupab, se zot bann kamarad ek pros avek ki zot partaz bann foto intim ou bann konteni personel. Pli gran koupab, se bann amoure ki konverti an vilenn apre enn separasion. Pli gran koupab, se bann kamarad ki share bann konteni personel lor rezo sosio. Pli gran koupab, se bann dimoun ki imilie lezot, ki boufonn lezot lor bann platform mesazri kouma Telegram ek WhatsApp e ki krwar zot proteze parski zot servi fos profile. Lalwa bien sever kont sa bann dimoun la. E si twa, antan ki enn zenn, to pa anvi vinn enn viktim revenge porn ek arselman, to bizin vizilan lor internet. Zordi se li, me demin kapav twa. Napa fer konfians. To foto intim ek to linformasion personel, to gard pou twa. Pou ki internet res enn landrwa prop ek san danze, nou bizin serye ek responsab. C'est enn inisiativ CERT-MU, enn divizion National Computer Board, an kolaborasion avek Minister Teknolozi Informatik, Kominikasion ek Inovasion.